selamat sore. Kali ini berjumpa lagi dengan Dragnya CH. Nah, pada kesempatan hari ini kita akan mengunboxing satu paket yang tiba sore ini. Ini paketnya. Penasaran paket dari Bukalapak. Penasaran apa isinya? Langsung kita unboxing saja. Oh, ini dia. Ternyata sebuah kamera SQ12. Kita coba lihat. Coba di bubble wrapnya. Nah, ini barang yang sudah aku tunggu-tunggu. Nah, ternyata action kamera SQ12. Saya beli di Bukalapak ini seharga berapa ya, pokoknya sama ongkirnya itu 200.000 rupiah. Wah, langsung kita saja unboxing kamera SQ12 mini DV. Nah, kita buka tutupnya. Susah. Apa yang kita dapat? Oh, kardus. Kamera SQ12 mini DV ini adalah action cam, ya termasuk action cam lah, tapi versi mininya. Dan versi SQ ini adalah dari Q5. Mungkin ini yang KW apa gimana itu, karena harga yang aslinya itu cukup mahal lah, masih di sekitaran 400-an itu. Dan kita dapat manual, kabel USB, ini 2-in-1 ini buat ngecas kameranya. Nah, ini USB 2.0, ini untuk video outputnya. Dan kita dapat semacam kayak klip. Terus ini kayak holdernya, dibuat di helm apa di lain-lainnya. Ini juga bisa digerakin. Ya dapatnya ya sama yang kayak di action cam lainnya. Dan ini dia, kita juga mendapatkan waterproof. Wah, ini dia penampakannya. Langsung kita buka. Wah, akhirnya ini dia, kita lihat kamera SQ12. Jadi ya, kita coba nyalakan. Ya, sudah menyala.
jadi cukup itulah unboxing hari ini. Kita dapat SQ12 kamera mini DV dengan kualitas video Full HD. Ya begitulah video unboxing kali ini. Kita lanjutkan video untuk mereviewnya minggu depan. Dadah.